Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан аякъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха этиб билдирирге излейбиз. Бютеу къралыбыздача бизни республикада да 11 сентябрда боллукъ сайлаулагъа хазырланадыла. Абхазияда къазауат тохтагъанлы 30 джыл толгъанына аталыб, Черкес шахарда джигитлени аллеясында митинг болду. Тогъуз сабийни ёсдюрюб, джашауну тюз джолуна салгъан Кочкарланы Самушха 90 джыл толгъаны бла Путин алгъышлау телеграммасын джибергенди. Николаевка элни Учкуланская урамында джашагъанла исси кюнледе суу джетмей инджиледиле. Аны юсюнден хапар айтырыкъбыз. Республикабызда боллукъ сайлауланы кюню 11 сентябрь джууукълашыб келеди. Анга хазырланыу ишле тохтаусуз баргъанлай турадыла. Бюгюнлюкде Общественный палатаны къуллукъчулары сайлау комиссияны эмда партияладан къараучуланы окъутыу-юретиу ишни юсю бла джыйылыу этдиле. Къараб къарагъынчы, заман джетиб, бизни республикада да сайлаула 11 сентябрда боллукъла. Анга хазырланыу ишле башланнгандыла. Район, шахар советлеге депутатла боллукъла. Кеслерини кандидатураларын салыб да бошагъандыла да. Аланы санлары бютеу да алыб айтсакъ, 1100 болгъандыла. Республиканы Общественный палатасыны къуллукъчулары джыйылыб, сайлауланы кёзюуюнде къараучула боллукъларын эмда сайлау комиссияны членлери боллукъларын да окъутуб, юретиб башлагъандыла. Тюзюн айтыргъа, бу иш алай тынч тюлдю. Сайлаула бошалгъандан сора керексиз къайгъыла, чырмаула чыкъмаз ючюн хар неге да закон бла, джорукъ бла тюз къараргъа кереклиси айтылады. Ма аны айтады Общественный палатаны тамадасы Елена Ляшова. В сентябре нас ждут. Сайлауланы кюнюнде партияладан къараучула киши алдаукъ ишни этмесин, закон-джорукъ бла излегенча хар зат да алай болургъа керекди, дейди. Сайлаулада да хар бир партиядан да адамла боллукъдула. Сайлаула ариу ётерча, полициядан башлаб законну, джорукъну къуллукъчуларын да чакъыргъанбыз. Ала да къараб турлукъла. Республиканы бютеу районлары бла шахарларыны депутат советлерине кеслерини кандидатураларын салгъанла мындан ары адамла бла тюбешиб, агитация ишлерин да бардырлыкъла. Цоцаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Черкес шахарда джигитлени аллеясында Абхазияда болгъан къазауатны 30 джыллыгъына аталгъан джыйылыуу болду. Бизни республикадан кеслерини разылыкълары бла баргъан джашланы ведомствону медаллары бла саугъаладыла. Джанкёзланы Медина да анда болгъанды. Бизни республикадан 30 джыл мындан алгъа Абхазияда болгъан къазауатха кеслери разылыкълары бла къатышханлагъа Союз абхазских добровольцевни тамадалары уллу разылыкъларын ачыкъ джюрекден билдирдиле эмда орденле, медалла бла саугъаладыла. Аланы арасында бизни миллетни талай келечиси да болгъанды. Бу иги мероприятияды. Не ючюн десенг, бирлегенибизни хапарын айтхан мероприятияды. Къайдам, ол къазауатда къуру бир миллет болмагъан, Карачаево-Черкесияны миллетлери, къарачайы болсун, черкеси болсун, абазасы болсун, оруслусу болсун, бары да бирлешиб барыб, къатыбызда тургъан къралны миллетин чабхан къралдан къоруулаб, хорлаб къайтыб келгенлерин. Ол бюгюн кюнде бизге бек уллу примерге санайма аны. Не ючюн десенг, энди ма бусагъатда къралыбызда, Украинада бара тургъанны юсюнде да алыб къарасанг, бирликсек хорларыкъбыз дегенни магъанасын берген затды ма бу зат. Аны себебли быллай затларыбыз кёб болса, джаш тёлюбюз да, биз да, барыбыз да бири-бирибизни ангылаб джашаргъа кюрешген этерикбиз. Не ючюн десенг, былайда юлешир зат джокъду. Къралыбызда бири-бирибизни ангылаб, бири-бирибизни сыйын кёрюб джашасакъ, ол заманда ариу джашарыкъбыз, иги джашарыкъбыз. Джыйылгъанла бары да бир ауаздан энди быллай къазауат бир джерде да болмасын деб чакъырыу алдыла. Ахырында уа абхаз къазауатда джан берген джигитлени эсгертмелерине гокка хансла салыб сый бердиле. Джанкёзланы Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Только 10 и 11 августа с 9 до 19 часов пройдёт ярмарка от белорусских фирм «Марка» и «Белвест». Женские и мужские коллекции обуви из натуральной кожи, а также куртки, ветровки. Много новинок. Черкесск, улица Горького, 8, Центр развития предпринимательства. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов пятого Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте vesti-yaroslavl.ru. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссёров, операторов, обозревателей газет и репортёров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдёт с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.shchit-россии.rus. Голос Евразии прозвучит в Дагестане. С 25 по 28 августа 2022 года ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов со всего континента принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа мероприятий предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте компании gtrkdagestan.ru. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна — это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Къарачай ёзеннге кирсенг, табигъатны ариулугъуна къууанаса. Тышындан келген туристле Къызыл кёпюрню тарихини юсюнден айтсала, бек сейирсинип тынгылайдыла. Алай а ол кёпюр арт кёзюуде аман болумгъа тюшген эди. Не болгъаныны юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Къарачай-Черкес Республиканы табигъатыны ариулугъу саулай дуниягъа белгилиди. Солургъа деп кёп джерден келедиле туристле. Ала кёбюсюне Архызгъа, Домбайгъа, Балчучкъурлагъа, Бурмабутха, Тебердиге келедиле. Арт кёзюуде Къарачай ёзеннге Махаргъа барыргъа да сюедиле. Ёзен бла баргъанла уа уллу ариу Къызыл кёпюрню кёрмей кетерге мадарлары джокъду. Къызыл кёпюрню юсюнден халкъда бек ариу сейир хапарла джюрюйдюле. Аны бир джаш сюйген къызына деп ишлегенди дейдиле. Бюгюнлюкде уа ол кёпюрню юсю бла не адам, не машина барырча тюлдю. Юсюнде къангалары эски болуп чиригендиле. 2014-чю джылдан бери Дуут ёзен Тебердиде биосфера заповедникге киреди. Хар кюн сайын чегетчиле, кърал инспекторла аны юсю бла джюрюрге керек боладыла. Былтыр узакъ болмай гитчерек кёпюрге ремонт этилгенди. Уллу, бек керекли кёпюр а алай къалгъанды. Чегетчиле инспекторладан сора да бу кёпюрню юсю бла джерлери, маллары анда болгъан фермерле ётедиле. Былтыр былайда машина да, эки тай да суугъа кетгендиле. Энди фермерле кишини да сакълай турмай, инспекторла бла да оноулашып, бирге къангала эмда башха керекли затланы алып, кеслери кёпюрню ремонт этип башлагъандыла. 95-чи джылдан бери ма былайда сюелеме. Суугъа, ичген сууну Дууз суудан алып турама ма былайда. Хар джыл сайын кюнюне бир эки-юч кере барабыз, керек болуп. Внучкаларым, внукларым келгенлери болса, тем более, именно ол суудан ичебиз биз. Джюрюрге былайда джолну сау немеси къалмагъан эди кёпюрде. Кёпюрню магъанасы уллуду. Легендасы да бар эди бу кёпюрню. Аны да кёп адам биледи, кёп къарачайлы да биледи. Бир къауум былай дейди, былай дейди. Кёпюр кёп адамгъа джарап, амалсыз затды. Кёпюр къачан да керек затды. Бурун адамла мал бла ётселе да, кёпюр ишлегенлеге джукъларын аямагъанла. Мал бла ётсе, малын бергенле. Бу сагъатдача мадарсыз, амалсыз къалып кетди ма былай кёпюр. Бир адам бурулуп да къарамады. Былайда ишчиле барла, егерьле барла, немеле барла. Ала да уже машиналары бла ёталмайла ары. Ишге барыр ючюннге да болушлукъ керек бола эди, даже алагъа. Сау болсунла, ма ол джашла, сарытюзчюле, къумушчула, кеслерини къыйынлары бла ма былайдан бир адамдан бир зат тилемегенлерине, не къралдан, не немеден, кеслерини къыйынлары бла. Аллах болушсун алагъа. Мен бек разыма, Аллах да разы болсун. Керти къарачайлыла алкъынча бардыла. Джюрегим къууанады аланы. Энтда бардыла адамлыкълары болгъан адамла Къарачайда. Аллах къалгъан рысхыларын да, къыйынларын да Аллах алагъа сууапха джазсын. Бек кёп турист шахарлада мешна букъудан, башха экологияны бузгъан затладан эригип, Дуут ёзенча джерлеге келирге излейдиле. Былайгъа уа бир джыл келген экинчи джыл келмей къалмайды. Алай а келгенден не хайыр, кёпюрню ол джанына ёталмай къыйнала эдиле. Энди уа фермерле кеслерини кючлери бла ол кемликлени къоратыргъа кюрешедиле, деп сёлешедиле Москвадан келген туристле да. Мы с мужем очень любим путешествовать, и однажды были здесь, проезжали это место, хотели поехать в Даутское ущелье, но, к сожалению, мы не смогли здесь проехать совершенно никак, потому что мост был, ну, мы побоялись, в общем, здесь ехать. Поэтому здесь то, что мы увидели сейчас, вдруг, мы вообще ехали мимо, и вдруг мы увидели этот мост, мы очень рады, что теперь можно посмотреть не только те красоты, которые мы уже видели, но и съездить в Даутское ущелье. Барыбыз да билебиз кёпюрге кърал къараргъа керек болгъанын. Халкъда аллай айтыу барды: «Джыламагъан сабийге эмчек салынмайды», — деп. Аллах сакъласын, ёзге машина бла малла суугъа кетген бошду, адам ачыса, эс бёллюк болурла тамадала деп кёлюбюзге келеди. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къарачай-Ёзен. Эрте заманладан бери да бизни миллетибизде кёп джашагъан къартлагъа уллу сый-махтау берип тургъандыла. Ма бюгюн да Къызыл Октябрь элни джамагъаты 90 джыл толуп Путинни алгъышлау телеграммасын алгъан Къочхарланы Самушну къууанчына джыйылгъандыла. Андан Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Адамгъа джашауунда алгъыш айтсала, кёп джаша, насыплы бол дейдиле. Ма ол алгъышла тамам да къабыл болгъандыла Къызыл Октябрь элде джашагъан Къочхарланы Самушну юсюнде. Кёп къыйын джылланы юсю бла ётген таулу тиширыу не заманда да кесин ишлей билген джигит тиширыуча таныта келгенди. Бюгюн сыйлы аммагъа 90 джыл толады. Бюгюн ма Къочхарлагъа келиб турады, 90 джыл болуб, элибизде 90 джыл болгъанлы, ма быйыл андан президентден келиб къараб, ма быйыл уже ючюнчю адамыбыз, даже тёртюнчю адамыбыз, тёртюнчю адамыбыз да. Муну магъанасы, мен анга кёре, къайдам, уллу адамлагъа сый берген, къайдам, ёсюб келген тёлю да былардан пример алыб, къайдам, былача болайыкъ деб, къайдам, къалай, например, ма бюгюн келген Самушну тогъуз сабийи барды. Тогъуз сабийни ол сагъатда кёресиз кесигиз, газ болмагъан, баш болмагъан. Анда айланыб, картошкагъа джюрюб, полягъа джюрюб, ёсдюрюб, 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 бек къыйын ёсдюргенле да. Аллах ма аланы поколениягъа саулукъ берсин. Элге берекет берген, сёзсюз да, ала сыйлы къартладыла. Бу элде уа адет болгъанды джыллары уллайгъан адамлагъа сыйлы грамотала бериб алгъышлагъан. Бу джол аллай хурмет къагъытха Самуш аммабыз къралыбызны башчысы Владимир Путинден ие болгъанды. Конверт с поздравлением от нашего президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Самуш баш иеси Къочхарланы Ахмат бла Азияда танышхандыла. Анда бир юйдеги къурап, ызларына ата джуртларына, джуртубузгъа къайтып келгендиле. Ала тогъуз сабийни ёсдюрюп, баш билимле да берип, джашауну тюз джолуна салгъандыла. Бюгюн бек къууанчлы кюндю бизге. Аллахны разылыгъы бла, Аллахны игилиги бла анабызгъа 90 джыл толгъанды. Кёп сабийлени ёсдюргенди анабыз. Атабыз да, анабыз да ёмюрлери ишлеп тургъандыла, бир кюнню солумагъандыла. Бизни да ишлерге юретгендиле, тюз, честный болургъа, иги ишлерге, трудолюбивый болургъа юретгендиле. Биз кесибиз барыбыз да, къызла особенно, джыйылсакъ, алай ушакъ этебиз. Тогъуз баланы ёсдюргендиле атабыз, анабыз. Кюйдюрмегенле, биширмегендиле, бизде айтханларыча да. Образование бергендиле. Ол заманда элементарно даже памперс болмагъанды. Тогъуз баланы ёсдюргендиле. Бизни самый кёп, вот бизни, мени эгечлеримде, къарнашларыбызда эм кёп юч бала барды. Аланы кючден аякъ юсюне сюелтирип, алагъа кючден эс бёлюп, аланы неме эталмай кюрешебиз. Сыйлы амманы джууукълары, тюз таныгъанла да бек сюедиле, сыйын да кёредиле. Не ючюн десенг, ала аны кёп акъыллы сёзюн да эшитгендиле. Мени анам бла келин экиси абсынлача турмай элле, эгечлеча тура элле. Хоншу-тийре хаманда алай эте эди. Бу эки адамгъа бир бек сукъланабыз. Абсынла тюлле была, эгечлелле деп. Хаманда да ма была да сагъатдыла. Бир-бирлерине келе элле да, тюбей элле да, бир-бирчиклерине башчыкъларын салып, кёллерине не келгенин, акъылларына не келгенин бир-бирлери бла, экиси да адамларындан узакъ кенг къалгъан элле да, узакъ джашай элле. Инче сёзлерин, ашхы сёзлерин бир-бирлерине айта элле. Аны бла да къалып, келин тогъуз сабий ёсдюргени бла, алагъа неме этгени бла да къалмай, бизге хаманда да, къайдам, джашауда керти къыйыныгъыз бла, кеси мангылай къыйыныгъыз бла джашаргъа кюрешигиз. Алданмагъыз, ётюрюк айтмагъыз, тюз атлагъыз, тюз неме этигиз деп, хаманда да аны юретип туруучан эди. 49 джыл мен былайда джашагъанлы. Бир да иги адамланы бири эди. Туугъаны, туудугъу да, кёп юйдегини да асырады. Барын окъутуп, барын юйлю этди, харип энди. Аллах буюргъан кюннге дери кетгенлери болуп да инджилди, алагъа да Аллах джандет берсин. Я Аллах, ма мунуча ана болуп, ма мунуча туугъан туудукъ, аладан туудукъ асырар насып барыгъызгъа да Аллах берсин. Самуш амманы бюгюн уллу юйдегиси тёгерегинде, туудукълары, аладан туугъанла бла тынчлыкъда джашайды. Аны джашау джолу ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, Къызыл Октябрь элден джангылыкъла. Николаевка элни Учкуланская деп аталгъан орамына суу толусу бла бармагъанлы талай джыл болады. Анда джашагъан адамлагъа, тамадалагъа айтып, къагъытла джазып берип тургъанлай талай джыл болады. Алай а бу иш тюзелмейди. Аны юсюнден джыйылып, элчиле кеслери къайгъысын кёрюрге излейдиле. Андан Чотчаланы Ахматны спецрепортажына къарагъыз. Джашауну тамалын салгъан сууду десек, джангыллыкъ болмазбыз. Суу артыкъ да бек исси кюнледе бек керекли болады. Николаевка элни Учкуланская деп аталгъан орамында суу барысындан да бек керекли болгъаны ачыкъ кёрюнеди. Орамда джашагъанла бир джерге джыйылып, оноу керекли сёзню бардырадыла. Бизни телевиденияны чакъыргъанлары себепли барып, хапар сорабыз. Араларында эм къарт, сыйлы тиширыу Семенланы Аминат бу элде джашагъанлы джарым ёмюрден аслам болгъанды. Туура быллай къыйын болмаугъа чыртда да тюбемеген эдик, деп хапарын башлайды. Суу къыйынлыкъ. Тапмайбыз. Былай бир заманчыкъда суу болады. Андан сора не ушхуур этерге, не сауут джууаргъа, не бир затынгы, не бир абдез алайым дерге мадар тапмайбыз. Суубуз джокъду, аманды. Бу джашауда, ол джашауда адам къалай джашаргъа боллукъду? Ма аны юсюнден джыйылгъанбыз былайгъа, бир-бирибизге. Да, былайда суугъуз болмагъанны былай администрациягъа, затха айтханмысыз, джазгъанмысыз, джокъму? Айтабыз, айтханлыкъгъа ала да келип, тыгаласларын этелле. Ала да чиригенди дейле, оюлгъанды дейле. Бир затчыкъны джамагъанча этелле. Бир кесекчикге болду, дынг болду. Ах, опять. Да келип тюшгенли былайгъа джашайма. Мен сабий кюнюмде келгенме былайгъа. Андан бери былайда ёсгенме. Небиз да иги эди, бу суу бир кесек немерек болгъанды. Трубала чиригенле, алайды, былайды деп, тап келмейди, къалай эсе. Сабий кюнюбюзде ёзенден чачыша эдик. Бусагъатда ёзенде да джокъду суу. Мында тюбюнде, Элпинден, Къобан. Ёзенде да суу джокъду алай. Ансы ёзенден ташыучан эдик сабий кюнюбюзде. Ай, ёзенде да къуругъанды, бусагъатда суу не эсе да. Иссиденми къуругъанды, билмейме. А суу болмаса уа, джунчуйбуз, бек джунчуйбуз. Бир кесекге келди, тыйылды, бир кесекге келди, тыйылды. Джыйылгъан миллет хар бирини кесини инджилгенин айтады. Суусуз джашау джокъду. Аны къулакъладан келген суудан челекле бла бурун заманладача ташыйбыз дегенле да болдула. Ма бу суу бла бек инджилебиз. Джангур джауса, бир кесекчик келеди, джангур, ма бу исси кюнледе бир да бек инджилебиз. Мен кесим да туудукълагъа да къарайма да, бек инджилеме, ол туудукъланы къолларын, бетлерин джуундурургъа суу тапмай къалабыз. Колодецле да джабылгъанла, бусагъатда неме этмейле колодецлени, ёзенде суу табалмайса. Алыргъа джер тапмайбыз. Ма анда пристанны джолуна барсакъ, очередь болады анда машинала суу алыргъа. Къара суугъа. Къара суу келеди да анда, андан алабыз. Амалсызгъа олду. Ма джол юсюнде къара суу чыгъады. Трубасы тартылып турады. Андан алабыз. Ма ары барабыз да, машиналары болгъан барып алады. Машинасы болмагъан да инджиледи бек. Пристаннга башха джандан барады суу, огъесе былайтын барады? Ол къара сууду, ма андан къалайдан эсе чыкъгъан этеди къара суу. Джерден чыкъгъан сууду. Андан алабыз. Энди былайда, сёз ючюн айтыргъа, барыгъыз да бу элде джашай эсегиз, бир-биригизге болуша болурсуз. Къайдам, суу джокъ, къалай эсе да, бир суу ёнкюче аламысыз? Суучукъ бошалады деп, бир-бирибизге хапар айтып, алай чабышып алабыз. Ол сагъатдан ол да тохтады. Тюз айтады, алайды. Суу келеди дейле да, звонить этелле, сора алабыз, запасчыкъ болсун, хоть бир кесек къол-бет джууаргъа, хоть чай ичербиз деп. Алай, суусуз бир да къыйынды. Да быллай проблемагъыз бар эсе, аны былай, къайдам, тамадалагъа затха айтып, депутатлагъа затха айтып. Айтып кюрешебиз, аны ючюн дагъыда джукъ болмайды, этилмейди. Трубала сындыла, трубала дейле да, алай айталла. А трубаланы ауушдурургъа болмаймыды, разы ол эсе къуру проблема. Адамланы къыйналгъанларынданмы бек барады ол трубала? Ачха уа джыялла, беребиз. Бир кере къалмайды бермей. Суугъа ачха джыйыпмы туралла? Джыялла, беребиз. Ай джетди, ол сагъат джетди. Келелле, беребиз хар ай сайын. А къаллай бир бересиз суугъа? 100% тёлейбиз. Счётчикге не чыкъгъан деп. Счётчикге уа сууну ачханынг сайын счётчикни да бурады. Мен а ишге джюрюйме да, суусуз да къалама. Хоншу-тийре сау болсунла. Меннге ёнкюч суу да берелле. Бёчкечиклериме суу алып да къоялла. Мен юйде болмайма. Мен эртденбла эртде ишге кетеме да, мен келирге суу болмайды. Бек инджилебиз. Бек инджилебиз. Сиз ма бу трубала бла келген сууданмы ичесиз? Да. Хо, ол суула бла ичебиз. Аны. Да ала чириген эселе, не, ичлери ханс болгъан эсе. Хо. Сап-сары келеди шо. Аны да алабыз, не этейик, болмаса. Кир да келеди, суу бир кесекден ариуланады, алабыз. Кир сууну да тёкмейбиз. Хоть къол джууарбыз, бир затха джарар дейбиз, аны да къоябыз. Сизни суугъуз алтындан эсе багъа болуп турады да былайда. Алтындан да багъады, алтын сатылгъан да бир этеди. Сууну алыр ючюн былайда тюкен да джокъду, 3 километрди тюкеннге барыр ючюн. Алайдан суу алабыз, сатып суу алып ичебиз. Не этерикбиз? Суугъа да ачха тёлейбиз, сатып да алабыз, кече 2 сагъатда, 3 сагъатда да къобабыз. Джукълап къалабыз да деп, будильниклени салып, алай алабыз сууну да. Бюгюнлюкде къралыбызны президенти указ чыгъарып, «Чистая вода» деген миллет проектни салгъан заманда Къобан район бла Джёгетей Аягъы район бирге къошулуп бир-бирлерине, былтыр Николаевка элни туурасында 2000 тонна суу сыйынырча чоюн ишлегендиле. Алай а ол да бюгюн ишлемейди, дедиле адамла. Халимат, сизни уакъ юйдегигиз да болур? Хо, юч гитче сабийчигим бар, къарт къайын анам да бар, биргеме джашагъан. Биз бек джунчуйбуз, бек къыйын тиед бизге, сабийлеге хаманда суу керек болад. Особенно бу джай исси заманда сабийле, къайдам, чабалла, терлейле, ойнайла, юслерин кир этелле. Къол-бет джууаргъа къой, бир-бирледе ичерге да тапмайбыз суу. Тюкеннге барыр мадар джокъ, машинанг болмаса, джаяу барырча тюкен джокъ джууукъда. Эр кишиле кёбюсю ким ишде, ким поледе ишлейле. Аны бла, хоншула бла, Аллахха шукур, кюрешебиз бир-бирибизге болушургъа. Мен былайда джашагъанлы 11 джыл болад. Ол 11 джылдан 10 джылны Ма бусагъатда полив барады, суу джокъду дейле да. Къышдан бизде напор никогда болмагъан. Ма бюгюн эртденбла алай напор бла суу келгенди. Тёрт балам бар юйде, школгъа джууаргъа керек, кийим джууаргъа керек, неме этерге керек. Суу алыр ючюн. Анда-мында ма алай да джангылады алай, огъесе бюгюн биринчи кере кёреме дейсе. Биринчи кере напор келген мени юйюме. Да алай келе эсе, турбала алай чирип да турмайла да. Мен аны айтама, алай келген эсе, ма бюгюн алай мадар этилген эселе, значит, барды да мадар. Значит, насосла аманмы ишлегенле, ишлетгенми этгенле. Не затда энергиядан этелле, неме, не затды. Беречми этелле, билмейме не зат этгенлерин. Бизге иймей, башха орамгъамы иелле, билмейме. Тюбюнде орамлада барысында хаманда дядяларым, адамларым джашагъан этелле. Суу хаманда бар. Даже бөчкеле бла, 50-литровый, 100-литровый бла, ваннелерибиз къуру бөчке бла толуп турады бизни юйде. Ыйыкъла бла тургъан уже бөчкеледен суу ичерге боллукъбуз биз, суубуз болмаса. Сен мындамы джашайса? Хо, мен да бу элчиме, бу орамда джашайма. А, суугъуз джокъду, сууну андан-мындан къайдан келтирирча мадар джокъму? Андан алып келип тургъан хаман машина бла, болгъан адам да получаться этмейди да. Къартла джашайла. Кимни эр кишиси джокъ юйде, ишге кетелле. Джыйылыугъа Николаевка элни суу бла баджаргъан участокну тамадасы Болатчыланы Эдуардны да чакъыргъандыла. Бу орамгъа, башха орамлагъа да 40 джылдан алгъа суу быргъыла салыннган эдиле. Аланы кёбюсю чирип, тешикле болгъандыла. Эм уллу чуруму олду, деп сёз къошду Болатчыланы Эдуард. Къалай-алай болса да, турбала чиригенди дейсиз да, аланы ауушдурургъа керек болур. Турбаланы ауушдурургъа керекди. Бизни директорубуз Дахир Русланович 300 метр берди да, анда орамда ауушдурдукъ напорный водопроводну. Быланы главалары Урусов Хасан тоже аллай бир берди да, 300 метр. Аны ауушдурдукъ. А былайда ауушдурулмагъан. И эки турба барады былайда. Эки бармай, бир барса, ещё маджалыракъ боллукъ эди. Биринде болуп, биринде болмай, неме этмезча. Аллай немелери бар. Сора бу дуппурдан ары аугъанлай, джангыдан тюбюне кетеди да, ёрге чыкъгъанлагъа. Допустим, арбазында болса, юйлеринде болмай. Колонкалары джанмай кёбюсюн. Мен кесим аны кёргенме. Анга я не спорю. Колонкалары джанмагъанла барла. А сууну перебою кеси аллына алай болуп турмайды. Шиш этип тыймайды, ремонтный работалагъа кёп тыйылады. Неме болуп, основной ишлегенибиз бизни беш элге къарайбыз да, ма бу элде, потому что турбалары эм бек былайын аманды. Дунияда не уллу, не къыйын иш болса да, ол тынмай къалмайды. Бу ишге да оноучула эс бёлюп, миллетни джарсыууна къарарла деп мурат этебиз. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, Джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа бюгюн рекламадан сора «Акъылманла» деген бериуге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джайны арасы келгенине исси кюнле белгили этедиле. Кюндюз орта тергеу бла 26-28 градус иссилик болса да, кече 16-18 градусха дери тюшюп, салкъынлыкъ этеди. Тау районлада уа кюн булутлуду, ингиринде уа джангургъа кёчеди. Кюндюз 20-22, кече да 12-13 градус болады. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн ачыкъды. Кюндюз 30-32 градус иссилик болса да, кече уа салкъынды, 18-20 градусха дери тюшерикди. Быллай кюнле ыйыкъны аягъына дери тургъанлары себепли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы суудан, отдан кеслерин сакъларгъа чакъырадыла.